Hallelujah. Namhlanje asina verse as basiqhela ushare verse but khona umhlabelelo ohleli ezinhlizweni zethu othi noba singahlupheka okomzuzwana kodwa sibonga ukwazi ukuthi uYesu ungumhleli nomvikeli wethu. Hallelujah. Namhlanje we are referring ukuthi noba izinto ziyenzeka okwangoku, izinto zibembe okwangoku, sindwendwele zi-challenges okwangoku, but ikhona lento esihleli nayo ethi siyamazi uba ukuthi uhlale hleli nathi. Zikhona wena sisilotha i-challenges ezithi sifacane nazo spiritual, but one thing esi-understand is that uYesu uhlala nathi. There are things ezisibulalayo spiritual, but kukhona lento esiyazi, kukhona lo mhlabelelo esimazi ukuthi ewe kukhona lento ihlala nathi, kukhona lo mhlelo ohlala ehleli nathi. Hallelujah. Uthi umhlabelelo noma singahlupheka kodwa okomzuzwana kukhona laa nto ithi okomzuzwana. Mamela, noba uhamba through a lot kodwa kuthiwa kukokomzuzwana. Ewe ungahlupheka kodwa kukokomzuzwana ngoba kukhona le ndoda wayamkelayo, kukhona le ndoda inguYesu. Iyaxelela ukuthi kukokomzuzwana ngoku kuzofika ixesha athi umhlabelelo wehla, kuzofika ixesha azokwehla ngalo azosithatha. Kukokomzuzwana yonke le nto yenzekayo yinto yomzuzwana, yinto yexesha usazolunga nakuwe. Athi ubhuti athi enkosi kuzolunga nakuwe, kuzawukwenzeka. Hallelujah. Hallelujah. Khona ivesi endiyithandayo ethi for I know the plans I have for you, not plans to harm you but to prosper you. Hallelujah. Now uthi umhlabelelo izinto ezenzeka okwangoku aziyokulinganiswa nenjabulo ezayo. Hallelujah. Uthanda ukuthi usisanathi ukulila kwanamhlanje kunokufaniswa nenjabulo yangomso. Hallelujah. Kukhona injabulo esiyibekelweyo emazulwini, kukhona le happiness esiyibekelweyo. Ewe ngokungangathi akwenzeki ngake ngathi xa ndithetha kukhona irace esiyibalekayo. Kule race esiyibalekayo idinga abantu abathi xa bewini kodwa baphinde bavuke. Umntu athi ngokwawile but avuke. Into ekubalulekileyo is that uyavuka. Awuthi xa uwile uqonda kuphelile ngapha but uwe and akakusikhulule uphinde ubaleka. Akukhathalisekanga ukuthi ubaleka nobani kule race. Ayibalekanga into yoba ubaleka nabani, ngubani osecangkwakho njini, ngubani ulubaleka naye. Ayibalekanga le nto but into ebalulekileyo is that uzoyigqiba irace. And kubalulekile uzixelela into yokubana ndizamgqiba ugrade 12. Uzixelela into yokubana yabona isikolo ndisiqalile ndizosigqiba. Now sidinga abantu abazobana le mentality ethi mna ngoba ndiyazazi ukuthi le race ndiyibalekayo ndizayigqiba. Asidingi abantu abazathi into ethile iyandohlula. Sidinga abantu abazathi into ethile ndiyayazi but ndidinga i-effort. Sidinga abantu abazathi mna ndiyakwazi ukwenza into ethile but okwangoku ndidinga i-effort. Asidingi abantu abazathi into ethile andiyazi into ethile but sidinga abantu abazathi ndiyayazi but ndidinga i-effort. Kuthiwa akukho ukukhanya kungekho ubumnyama. Qala benyama usazokhanya. Kuthiwa sihamba, kuthiwa yirace lesihamba. Mamela, akubalulekanga ukuthi ngubani oseca kwakho. Into ebalulekileyo ukubana uyafika nawe uyapha khona. Ewe angabaleka kuqala ulinathi kodwa nam ndiyeza emveni kwakhe. Uthi uThixo into zakhe ziyalindwa. Uthi uThixo nalapho siya khona siyafika. Ewe sizawuhamba. Akubalulekanga ukuthi ulinathi ufike kuqala kodwa into ebalulekileyo ukubana apha nam ndiyafika. Hallelujah.